Ba ndolo o Kristo Yesu. Ndedi ndolo na musango babe dongo lasu odinala tete muna na mudi musangi. Amen. Onyola jowe lasu la bonbwa wenge. Esele biso dilonge mwenge nomba. Mwanei na lombi. Ni munyenge na sangwa su nyamoi. Denge di ma langa e pasasu ya kalati. Ena yende Yohane bepasi dom. Mwimba mulonde dom. Esele biso dilonge ne munyenge. Ne munyenge na sangwa su nyamoi. Alangonto la ubeti ledi. Bibele londinde na maniaka. Pete na Yesu atondi pemba. Ne munyenge na atondimba. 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 Ne munyenge na atondimba. Atondipe namba. Atondimba mbape na tondimo. Dolonte bolimo awedino. Apoi owo namba na bewonja. Mbale iwiye atondi pemba. Ne munyenge na atondimba. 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 Ne munyenge na atondimba. Atondipe namba. Bona tete na bona yeye. Yohane bepasido mwemba mlonde dum oteneti la bena. Mwibedi a maponde ojiba na obwa na o nyamse. Mba na poi na mibene longe na mibene mo njowa soa. Amen. Yen epasa kalati. Bepasi be londe dum. Be ma tope ande pete pete. Mutate da buam. Kristo utet na betele di bese. Apula ubise. Di wengi san letete na mo. Na mutate di nututi mutate da buam. Na mo akwalana. No mututi mutate da buam mende mwibedi. Ngana aponde otuse midongi. Atitipo otata mo. Atitipo osabangane mo. Aponde te nonyola janda di pepe. Nyani kanda bele no nu mutate di. Nu si matate nde nu donga mende ode na ende mwibedi. Aponde ojiba obwa na o nyamse. Ye dinge etengen pe onyola ponda ebanja jita diwe didangwa kapo kababuli di batete nde yalaluba ibende babo ilungi sana mlimsan uloko ubanda nde natuse nika nya sobe o nyai na nyayambadi na nyai na nyayabe polo. Kristo wapongo diwengi santete na mo na ni nyayabatu. Nyani kande kwala nona mo apoi na midongi mibene lunge na mibene mo njowasoa. Dinde diwan mo. Mutate da buam aponde na midongi mibene lunge nde mibene mo njowasoa. De Kristo apoi pon. Kristo apoi. Yindi maladina. Tona yombo libasi ponda bwaba. Tona tingame.
Juke alasu o mambo mamwemba ponda ewo ma dimbele biso na Kristo apoi, ma dimbele pe biso jandala bipoi di ba Kristo. Nyanyena bedinge dinge na bato ba pepe ndi ba suka nonge ebeyeda Kristo o milema masu. Nje esi mabole pe biso epolo na diwele o buka bebe dinge dinge, diwele o buka babato. Bandolo o Yesu. Jongele bwam na Yesu atapo ndabo na mo enena batimbisele nde ndabo lambo di pepe. Yoki kwa lana to di wengisane lamoni to ni nyunga biembe man mambo mata ndi mambo mata matengene umbasa ni dima tempel e banja ni ketebe ne janda nde botia ponda monde ma timbe nonge e pola buso otete na ndabwa luba ke ndabo ititipe ndabwa luba nyati mbande ndabwa lambo di pepe mulemle mwamba dinde nje na di meneno otete na mwemba ya suka nobe mwenya buka juke ala Kristo sabangane to dibangane la din to dine e banja di sima pula na e yemblane woto e dinge dinge e wo e pote na biso ba sukangwa na biso o dimene la jemi atonjende o kasa tonjende dibangane tonjende nya mwemba mwalu ba mwima wele no pe bempolo lo mwalunge unyula babi na ba masise ye ote bona tete na bona yeye Kristo mona mo apoinde na midongi mi bene lunge de na mi bene monjo waswa apoinde na owana mbati bene lunge unyola ni kapende janga meno o leye mo mambo mese ma meke bisona di bene lunge yini bina di bene monjo waswa na mo awele o bulele mo o malunge masu awele pe bulele mo o ma kotone masu jandala kotome lende na lunge di be penjo waswa bona tete na bona yeye etenge na di nyungume mamambo yene be mayo kibole bisona disi senga na bisom na di ben lunge o Kristo disi senga mbidi mawe ya mwa Kristo Yesu yete na mamambo len mona bwe jana ne mona masita kise biso otete na mamambo ben ponda e wosi nongola ponda ulangale yala nongola ponda ulongo nongola ponda ukane jana ne bisomo mene na otende tongo nya lunge nyasu ema sobeno uben pe ponda e wo mongele mina mamonde e biso o mlima yana mese mende o mlima mwa mutu jokwepe tongo yana yala o jana ne mongele masitengen mongele mabobe to mongele mabongo oben mambo modi manongo mo mwenya yini bindi ke matiti yeke tenge mwenya onyola lungela su mo papa loba nyena nubi biso nubodi Kristo Yesu amumele biso bonwa wenge na dibie na Yesu apoinde na di bene lunge de na di bene monjo waswa gite na jakwala na Yesu nde disi bene lunge di sontana ni kanya plande kwala na Yesu atiti tosoni kanya plande kwala na disibo di Yesu polo momene anamse alao ongwa nepe biso otingame na diwele o bene lunge diwele o leele lunge diwele o leele mo njowa soa ebanja alao yembale ukedite monde lungele no atitite mopende lunge di titino botiana wengeso anyandolo o Yesu tingame o wasipena o bulele wenge mamese mena masima bolewa epolo o bene lunge dena o bene monjo wasoa o Yesu Kristo sangwasu amen na mabola wa masoma nyambe weke onyola mun mwendi mwalunge olomedi no biso ongwane biso nadi waselonge omiende mongo
Dana ne bison mena di belonge be pende longe o mbadango. Beya bison de di na di sesere na be bolo ba bato. De be tutele be teme di basu ba mulema. Nde juke alongo na mundenge mongo basi be bisoto nje na e bison msen onyola bolane la longe ma bolano bisonde na leele motet na bane ba pepe na banyongi obake mikusa na bana banyowe o dialongo na bapenyongi mlemlem ubake badiedi batatedi otonjika nye ya ndeki nde o dialongo la muyawo jongwane motote na abie na abende ebolo odina longo nde na angame pende seme omoyango leye biso asangu leye biso otuti se bepolo na milema bana bongo odinala Yesu Kristo sangwasu. Amen.